Pini Paipai niphai 26 arni West Karbi Anglong District Headquarter Hamren along Socheng Youth Forum atum pen pherangke amei kangnipon. Pherangke amei kephapon athepi ke Socheng Youth Forum ameiphu Barim Longkiri Tisso meiphu arpu pen che-odet aphi le politics mate election kepathudun alangliphan me heno kiputot mate Socheng Youth Forum aphan nangkeputot ke chokche. Nelitum ta song aron pensi keklem lapen Socheng Youth Forum pen kedamtang arni ta Rongchek along akejoi pen solar keronpon along ta rong kilu kelomdet arat along pen tangka kirungpon aputhak ta Socheng Youth Forum pen arjapdun thipsi chesongpidunsi tangka sitame rat aphan pachinipon-etlo. Lapen kaprek kaprek Socheng havar arat akituk akisung along ta arjapdunbomlo mate chesongdunbomlo puta Socheng Youth Forum klembangphu atum pen pachinipon. Socheng Youth Forum pen kedamtang arni keklem kedampon asonthotsi non kevangjilang arni ta klemdampon pameji puta than pachinipon. Lapen non kevangji arni Socheng Youth Forum atum puthot body reshuffle ponthupo puta pherangke amei along ningjepon. Hamren pen Bidiaram Engleng, Karbi Daily News. Kedamtang MAC kilik ahut pusitame laso aphrang jong sitame nelitum solar alam aputhak nelitum Socheng Youth Forum ahin pen penang an free scheme aputhak sitame rongso rongbor atum aphan ta nelitum pudunlo. Free amen pen komane atum aphan abangke kavedet atum aphan sitame free pusi alanglitum thanlo, sitame free amen abangke binthipsi poisa kachoro. Lasi laso aputhak abang nelitum khamkhedunsi pini arni an tame nelitum klembom dambomlang. Lasi chu kedamtang sitame Rongchek along asonson tame alanglitum Rongchek ahavar center pen alanglitum choningri thulo. Solar abang nangpele-etji aphansi kadokave aphan ta pachinilo pusi alanglitum tame choningrilo. Lasonsi nelitum tame Socheng Youth Forum ahin pen non ladak Socheng MAC kehai Headsing Rongphar aphan tame choningriponlo. Lapen Team Karbi Anglong akehai Tuliram Ronghang akejapon along sitame nelitum bangphutin aphan tame choningrilo. Labangso asolar kelongle atum aphan kapelong-etji aphansi nelitum ahin pen choningriponlo. Nelitum Socheng Youth Forum pen free scheme solar aputhak abangke akejoi pensi akejoi longnei pu adim along abang penang an adim abangke nelitum pu pudun-olo sitame kachevoi pen tangka kachevoi thu kethekdun thu longlor abangke Amlong along anat lang, Amlong lapen Chekhobang along anat, lasi ongdung adim along abangke pini arni anta ingsamri asonsi theklong. Lasi laheihui along sitame non a-MAC kehaipon akehai Headsing Rongphar alangliphan sitame nelitum ahin pen choningrilo kapelong thuji aphan lapen tangka poisa sitame alanglitum pachevoi thuji aphansi alanglitum aphan sitame choningripon. Alangli nelitum asar Longkiri Tisso, alangliphan monit atum pudamtha pudamphruji mene sitame nelitum laso Socheng Youth Forum keseng pen mane ladak nelitum alamrai do. Laso alamrai along nelitum kachipu kachitok lake mane jongsi politics thurpo ba inut ne party kam klempo pulote mane dak pen chiriyai nangji lapen dak pen isi alo chipi pensi mane ne dak ke nangklem thelo pu alo kachipi do. Lasi alangli sitame alangli laso alo chipijir pensi nelitum along pen damlo. Kedam pen aputhak sitame alangli kedamtang nelitum along kedobom ahut keklem nangklemdun nelitum along chepadukdun apot alangliphan ansose ahirjume nelitum Socheng Youth Forum pen tame ahirjume pilo. Lapen nelitum non kevangji, nelitum non kilikji, nelitum along president, secretary, lapen finance secretary angton kadokave, lapen nelitum a-chairman sitame non nelitum paklangpon thupo lapen nelitum ansose keklem dam pame thekji aphansi nelitum ansose bor-i thupo pusi nelitum rat atum aphan pachiniponlo lapen nelitum a-chairman sitame nelitum along nangcherapdunbomji aphan sitame nelitum kachoningri pon alangliphan kachoningri pon dopon iklo.